Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Студияда журналист Къоркъмазланы Салима, пультда ишлеген режиссёр Къобанланы Ансар. «Таулу джуртумда» деб аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Тюркде къарнашларыбызны кючюнден къарачай-малкъар тилге бу арт джыллада дернек деб бир ариу джангы сёз къошулгъанды. Къарачай-малкъар миллетни бирикдириб, дернек къураб, Тюркде къарачайлыла миллетибизни адетлерин, тилин унутдурмаз джанындан кёб кюрешелле. Бизде, ата джуртубузда уа, ол хо-хо да демеклик, адетлерибизни, ана тилибизни да гымых джюлюб барад, чалкъы бла чалгъан кибик. Биригиб миллетибизге джумуш этерге излеген да къарыусузду. Тюркде къалай джыялады мингле бла адамланы дернекни юсю бла, дерслени къалай берелле деген эмда башха соруулагъа джууаб изледим дернекни тамадасы Къоркъмазланы Мусадан, бу кюнледе ата джуртуна, Кавказгъа келгени бла хайырлана. Муса, быйыл 25 джыллыгъын этдигиз къарачай-малкъар миллетни халкъларасы кюнюн, кюмюш джыл деб бир ариу айтасыз кесигиз да. Къалай ётдю, джылладан не башхалыкъ болду, кёлюнгдеча болдуму? Бу джолгъу фестиваль 25-чи эди да, кюмюш джыл. Алай келгенимде да айтхан эм, кюмюш джылны белгили этерикбиз деб айтхан эм. Алай этерикбиз деб тургъанлайыбызгъа пандемия кириб, эки джылны эталмай къалгъан эдик. Да бу джылгъа насыб болду, этдик ма бу кетген июлну биринчи солу кюнюнде. Иги да джарашдыргъан элле джанында борчла, джашла да, Аллах разы болсун барысындан да. Ала да, джашла да, тиширыула да бир да кючлю ишлейле бизде. Бизни ишибизни ауурлугъун ала кётюрелле. Тиширыула кётюрелле. Америкадан бек кёб адам келди, Алманиядан, Аврупадан, Азиядан, мындан да кёб адам келди. Билетле бек да багъа болду. Алай болса да, самолётла келгенле да болдула бир-бирге. Ма ол автобусле джокъмула? Автобусле келгенле да кёб болдула. Мындан энтда не багъа болду эсе да, къалай болду эсе да, бизге неме, ансамбль керекди, ата джуртубуздан бир ансамбль болмай боллукъду деб джазгъан эм Кочкаровгъа, Русланнга, университетге, алайгъа. Сау болсун, ол да болушлукъ этиб, бизге болушлукъ этиб, сабийлени ансамблин джарашдырыб, башларына да тамадаларын да салыб, ичлеринде да бир тане джырлаучу джаш да салыб, аны да ала биргелей, барысы биргелей келдиле автобусле. Бек да ариу болду. Ала бла биргелей келгенле да болдула. Андан алгъа, ары эки кюнден бир автобус келиб турады да алайгъа. Бюгюн да алайды, 100 долларгъа келтирелле. Ол игиди. Ха, 100 доллар. 1,5 кюннге келеди, 1,5 кюннге ызына къайтады, 100 долларгъа. Кёб адам келди мындан да. Ары бизни артистлерибизден неме, Лидия. Батчаланы. Батчаланы Лидия да сау къаллыкъ. Ол да анда эди, Тюркде эди. Ол да алайдан Земфира бла биргелей келдиле. Экиси да Кочкаровлу Земфира бла. Ала да болушлукъ этдиле. Хар бири да болушлукъ этиб, иги уллу джыйылыу этдик. Бек уллу бир джыйылыу болду. Да 4000-ден артыкъ адам джыйылды. Машалла. 4000-ден артыкъ адам. Джылгъа кёре бек иги джыйылгъансыз. Джылгъа кёре, пандемиядан чыкъгъаныбызгъа кёре, мен аллай бир болур деб да сагъыш этмей эдим. Бир да кючлю. Хар кюн да хауа неме артыкъ эригиб да тура да болур эдиле. Алайсыз да, энди бу белгили кюн болгъанына этерикбиз деген эдик да, джыйылдыла, келдиле хар бир адам да. 4000-ден артыкъ адам джыйылгъан эди. Бир да бу джыл биз энди анда къарачайлыла деб кесибизни иги атыбызны айтдырыб тебрегенбиз, айтдырабыз. Машалла. Шахарда. Шахар къуллукъчула да, кърал тамадалары да келмеген къалмады. Къаллай бир адамгъа чакъырыу къагъыт ийген эсе, алайда барысы келдиле. Бютеу партияланы тамадалары да. Ала да келиб, мен да барысына да сёз бериб, бир-бир, бир-бир барысына да аланы да эркелетиб, алагъа да салам да сёлешдириб, къайдам, беледиелени тамадалары, бизни шахар уллу шахарды да, алай миллион адам джашайды. Миллион адамны ишине къарагъан уллу беледиени тамадасы. Ол да келди, аны джанында гитчерек беледиелерибиз барды, аланы, ол шахарланы тамадалары келди, кърал джанындан салыннган уллу тамада келди, барысы да. Къайдам, бизни къарачайлыланы тургъан эллерини байламлы болгъан шахарчыкълары барды, ол шахарланы тамадалары келдиле. Уллу джыйылыу болду, хар бирлери келмей тургъан, келмей, кёрмей тургъан тюрклюле болса, тамадала, ала да чакъырыб кюрешеме барысын. Келиб кёргенлери сайын сейирсиниб, быллай бир адам, быллай бир немеге къалай джыйылгъан да, бу фестивальны къалай этелле была? Быллай бир кёб сёз къалабалыкъбыз деб, кёбден да кёб биз, Аллах айтса, мындан ары даха да кёб боллукъбуз дейбиз да. Бек ариу джыйылыу болду. Да сагъат 11-леде затда башлайбыз. Ингир сагъат 6-да, 7-де, 8-де да миллет чачылыргъа унамай алайда. 3-4 сагъатны бир джандан тепсей, бир джандан сёлеше, бир-эки тепсете, бир-эки сёлешдире, алай бардырабыз. Сора ол програм битсе, сора буруннгу тепсе, буруннгу тоюбуз. кеси тоюбузну, халкъ тоюбуз. Къарачайча. Айда, къарачай тойгъа дейбиз да, сора къызла, жашла, сирелигиз былай а дейбиз. Чыгъалла ары, неме, тюзлюкге да, жашла бир къауумгъа жыйылалла бир къыйыргъа, алайда бири къобуз согъуп, бири барабан уруп, къалгъанла да харс уруп, къызла да алай тизилип, барысы да. Хар бири да бир-бирлерине танышхан, шагъай болгъан. Да, бир-бирлерин да таныйла, билелле, алай болса да, бу тойла, оюнла, затла бизни жаш тёлюбюзню бир-бирлерине таныш болургъа иги болады. Аллай жерледе танышалла, билишелле, бир-бирлериле келишелле. Алайда табалла бир-бирлерин да кёбю-кёбюню, юйленнгенле да. Башы башласа да, тойлада, оюнлада, аллай жерледе табалла да. Да, Къарачайда ёмюрде да алай болуп тургъанды, бусагъатда телефонну ичинде танышалла ансы. Алайда, алай эте, тоюбузну, оюнубузну этдик, алайда бек ариу да болду, иги да болду. Миллет да къууандыла, энди аллыбыздагъы жылгъа да ма бусагъатдан тиширыула хазырланалла акъырын-акъырын. Ала бир жанына хазырланалла, биз да не этерикбиз, кимлени чакъырлыкъбыз, къалай этерикбиз. Энди бу неме аты салыннган белгили фестиваль болгъанды да. Машалла, машалла. Америкада ма бусагъатдан соралла, жангы жылны башы бла, жангы жыл киргенлей, телефон этелле, ма бу кюнде да деп, былай неме болгъанла, деп, билип къоялмагъанла, ма бу кюнде да деп, хо, солууларын анга кёре алып келелле барысы. Алай алып келелле да. Алайда бек кёп адам бар эди, эр киши, тиширыу, къартла, жашла, былай. Бу дернекге болушлукъгъа деп саугъалары бла келемиле ол къырал къуллукъчула келселе? Бизде адет алайды. Биз аны алайгъа фестивалге, ойлаугъа, тепсеуге чакъырабыз да. Алай келмейле. Дернекге чакъырсакъ, дернекге ашаугъа, ичиуге келсек, ала да кеслерине кёре бир саугъачыкъла келелле. Алай болмаса, не, биз аланы чакъырып, алайда ашатып, ичирип, биз алагъа ууакъ-тюек саугъала, немеле берип эсек, ала да, тюрклюле иаде-и зиярет дейдиле. Сора чакъыргъан этелле бизни да ала. Ала бизни чакъырса, биз да баргъан сагъатыбызда ала да кеслерине кёре бизге бир немечик этелле. Бир-биригизни сыйлап. Алайсыз да аланы саугъалары бизге жумушду. Жумуш, жумуш. Бизге саугъа бермесинле да. Алада аллай саугъа жюрютген бек уллу адет жокъду. Немеге, къырал тамадагъа. Аллай саугъа жокъду. Ачха затен ол чат жюрюмейди бизде. Жангыз жумуш. Бизни элибизни, жамауатыбызны, халкъыбызгъа не керек эсе, дернекге не керек эсе, энди бусагъатда беш курс ачханбыз, бусагъатда алайда. Юретген, сабийлени юретген. Сабийлени юретген. Алты, алты. Эки ансамбль тепсейди. Уллула, гитчеле. Андан сора бир къобуз курсубуз барды. Андан сора тиширыу, эр киши барысына да, халкъгъа былай жашауунда саулугъу ючюн не керекди? Биринчи кереги. Ма былай сёлеше тургъанлай бир ауругъан болса, къайдам, бир ижилген болса, къалай анга, къалай болушургъа керекди? Ма аны юрете туралла бусагъатда бютеу халкъгъа, келгенлеге. Биринчи болушлукъну къалай этиллиги керек. Андан сора тюркча юрете туралла. Тюрк тилден. Ма мындан келгенле барды да, алагъа тюрк тил юрете туралла. Андан сора, ну, кеси сабийлерибизден да. Къайдам, математика сабийлерибизге, школгъа баргъанлагъа. Къарачай тилни юренирге жюрюймю? Андан сора къарачай тилге бек кёп кюрешебиз, кёп курсла ачханбыз. Келген болмайды. Алай болса да, бизни сабийлерибизни 80%-и, 90-ы биледи къарачай тилни. Юйде къарачайча сёлешип турабыз да. Кёп юйде къарачай. Мен, сёз ючюн, мени сабийлерим билелле, бек иги билелле къарачай. Юйлерибизде сёлешебиз. Но тышында таби тюркча сёлешгенлей, юйге келгенлей да ала тюркча сёлешелле. Но болса да тюркча бла къарачай тил бир-бирлерине келишгени ючюн, жыллары келгенлей ол къарачайчаны да иги юренелле бизни ата сабийлерибиз. Андан бек уллу неме бизде жокъду. Но жыйылып келип, барысы да юренип турсала, анга да разыбыз. Ачабыз, эки жолда, юч жолда да ачханбыз, келмейле. Иймейле, миллетде сабийлерин да иймейле. Алай болса да, анга бек жарсыйбыз. Сора тигерге, ары-бери тигерге, къол ишге. Андан сора юйде, ма бу паста, татлы зат, аллай татлы этерге, затха, аллай немеле этербиз да. Алагъа да, ол курслагъа устазла, къырал жанындан салыннган, билген устазла излейбиз. Жазып жазама, жазып жаздырама жашлагъа. Аланы къырал жанындан алайгъа беригиз дейбиз, къагъытны этип берелле. Къыралдан ма бу замандан, не замандан излей эсегиз десе, ма бу замандан бу заманнга излейбиз десек, ол да алайдан бир адамгъа салады да бизге устаз иеди, аны ючюн да биз анга ачха тёлемейбиз. Къырал тёлейди. Ха, къырал тёлейди. Аны ачхасын къырал тёлейди. Ма устазларыбыз ишлейле бусагъатда барысы да. Эки кюн алгъа Афьон шахарыбыз барды. Афьон шахарыбызда да барды бир дернегибиз. Алагъа да къырал жанындан берилген бир белгили эски юйлени былай рестора этип, бир ариу жер бергендиле. Алайгъа 20 одасы да болгъан. Алайгъа, ол шахардагъы дернегибизге. Аны ачылыуу бар, ачылыугъа программа бар эди. Мен анда джериме болушчукъ къоюб келгенимде, мен ишде джумуш. Ол да, къалгъан джашла да, тиширыула да биргелей алайгъа барыб, ансамблны алыб барыб, алайда тепсеб, тепсетиб, алайны да ачылыуун да этиб, анда да кърал джанындан, андан-мындан келгенлеге да кесибизни да кёргюзтюб, ол болушлукъну этерге, ары барыргъа да, келирге да, хар ким кеси машинасы бла бармайды да. Беледиеге телефон этеме да, бизге бир машина ийигиз. Ненча адам керекди? Ненча адамлыкъ? 20 киши адамлыкъ, къайдам, 40 адамлыкъ дегенча. Къаллай бир адам болсанг да, иелле хаман ачхасыз. Машалла. Баргъаны, келгени, зат беледиеден, алайдан. Къайдам, тиширыулагъа, эр кишилеге Тюркияны ол тарихи джерлерини, эски джерлерини, затны кёргюзтюрге. Аланы затны джюрютюрге, аланы кёргюзтюрге. Мындан алгъа да немеге барыб келгенбиз. Ма бу Осман барды, фильм, киногъа къарагъанбыз. Аланы Эртурулну, Османны, аны Бала Хатунну, аланы затны барысын да, къабырланы затны болгъан джерлерини, Османлы патчахларыны болгъан джерлерини барысын да айландырыб келгенбиз. Но ол джууукъчукъду. Андан не узакълагъа да беледие, адам, кърал бизге болушады. Болушхан эди. Бизге болушлукъ ол керекди. Биз кесибизни белгили этгенбиз да алагъа энди. Энди мындан ары болушалла, сау болсунла. Иги да, иги, ишибиз иги да, Аллахха шукур. Муса, бир зат сорайым. Ма бизде бир джерге джыйгъан бир да къыйын болады адамланы. Сизде минглени джыялгъан этесиз алай. Айтсанг а, тахсасын, къалай этерге боллукъду, къалай бирикдирирге, къалай джыяргъа боллукъду? Энди мында тукъум джыйылыу этелле да, тукъум, тукъум, тукъум. Ол да къалыб турады бусагъатда. Алгъын эте эди. Бизни этгенибиз тукъум джыйылыу тюйюлдю. Къарачай джыйылыу бу. Къарачай-малкъар джыйылыу. Бизде Тюркде затен заты да аз адамбыз да, былай, эллерибиз да алай кёб да тюйюл, неме да кёб тюйюл. Биз алайда джангы эте башлагъан сагъатыбызда 100, 150 адамла башлагъанбыз. Ол фестивалны ёсдюре-ёсдюре, хар бир тамада болуб дернекге келген адам, ёсдюре-ёсдюре. Алагъа хар бирибиз да болуша, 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 алай эте келтиргенбиз эндиге дери. Атын Къарачай-Малкъар кюн, таулу кюн. Буруннгу заманда таулуланы уллу джыйылыуу деб эте эдик. Алай эди. Андан сора нартланы той кюню дедик. Энди уа улуслар арасы нартланы той кюню деб. Энди бу бютеу дуния башына айтылгъан бир кюн болгъанды. Муну, Аллах айтса, биз 25-чисин этдик. Ненча 25 джылланы, 125 джылланы затны барыргъа Аллах насыб этсин. Амин, Аллах. Мында да аны этер ючюн бир кесек былай тамадала болушургъа керек болуб. Къайдам, тукъум тамадала. Бар тукъум тамадала, былай бир джерге, былай бир келалсала, тукъум тамадала. Керек тукъум, тукъум тюл да, керек уллу бир къарачай кюн этейик, аны башына да бир адам салайыкъ, былай болсун денилсе. Былайда не сёз барды, былайда джюз минглеча къарачайлы, ма бу къарачайлыланы тёртден бири алайда болуб къалгъан эди. Тюркде мени тёгерегимде алайда болуб къалгъан эди. Ол тургъан шахарыбызны, Тюркияны ма былай. Къолгъа джыйгъан. Да, гитти. Ма аллай бир адамыбыз болса, не бар эди? Биз аз адам бола тургъанлыгъыбызгъа, аз адам болсакъ да, бир-бирибизни билебиз да, кёб болушалла бизге. Энди ма дернекде, ма бу сагъатда бир юч джерчик да алыб къоша турабыз алайгъа. Мен алайда тамада болгъанлы тёрт джер алыб къошханбыз. Бешинчисин ала турабыз ма бу сагъатчыкъда. Шукур Аллахха. Аны баргъанлай къол салыб, аман аны аллыкъбыз, ачхасы, бошхасы да хазырды. Аны да алыб къошсакъ, 1300 метр каре джерибиз боллукъду алайда. Машалла. Алайда тойларын, оюнларын къарачайлыла, малкъарла, хар бири да алайда этелле кёбюсю. Кёбюсюне. Тышына барыб этгенле да кёбдюле, ачхасы, бошхасы болгъан, илле ресторанда былай болмакъ деб этелле. О ай алайсыз да мен къарыуума, кючюме кёре этейим, ма былай дернегимде этейим, кеси халкъым ичинде этейим дегенле келелле, этелле алайгъа. Кёб бир зат да тутмагъанлай, бизге дернекге кёб бир зат да тёлемегенлей. Азчыкъ бир... Сабийлерин юйлендириб кетелле. Сабийлерин да юйлендирелле, маулутларын да этелле, къайдам, джыйылыуларын да этелле. Къайдам, бир программа этерге излегенле бар эселе, алагъа да беребиз, ала да этелле, къайдам. Бизде сюннетлеге да уллу той этелле да. Джашны сюннет этдиреме десенг, юйлендиргенча той этесе бизде да. Айны ма алайды. Бир да кёб, 300, 400, 500 адам джыяса. 400-500 адам алай джыйылады сюннетледе, къайдам, къыз чыгъаргъан сагъатынгда, нишан дейсе да, нишан, джюзюк тагъарса. Ма ол сагъатда да дунияны адамын джыяса. Ма аллай программала да кёб болалла. Этелле бизни дернекде бу сагъатда. Аланы да этиб бошасакъ, бу джангы джерибизни алыб бошасакъ, алайда энди культура меркез этербиз, уллу меркез, былай. Культуралы аралыкъ. Аралыкъ, культура аралыкъ, алайгъа. Аны тюбюне бютеу халкъыбызгъа машиналарын салырча бир джер. Аны юсюне былай кесибизге офисле этиб, тюкенле башла этиб, былай тюбюне былай уллу джер этиб, олтурургъа, чай ичерге, кафеча, немеча былай. арбазды да, уллу арбазы барды, алайгъа олтурурча, былай эркин джер этерикбиз. Аны юсюне да 400, 450, не аз 450 адам сыйыныб, джай да, къыш да, тоюн, оюнун, маулутун этерча къапалы джер этерикбиз. Иншаллах. Аллай джерде этерикбиз, анда мадарыбыз барды. Бек кёб болушалла. Аллах разы болсун. Тёгерегимде айланнган джашла, тиширыула. Эндиге дери, ма бу немелени, юйлени затын алыннган сагъатда комиссионла къурабыз да, ол комиссионда ишлеген джашларыбыз, тамадаларыбыз. Аллах разы болсун, барысы бек кёб болушалла. Машаллах. Ала да болушалла. Америкада къарнашларыбыз, эгечлерибиз барла, ала да бек болушалла. Керти да иги уллу болушалла. Бу Америкадан келген бир эгечибиз да айтхан эди, мындан алгъа алда келгенде, Сабия деб бир эгечибиз бар эди. Аблабыз, тамада, къартыракъ аблабыз, тиширыу. Ол да бек кючлю болушду. Хар ким болушалла. Туталла къолубуздан. Алай айталла манга, кёрген-кёрген, хар бир джыйылыу бла келселе, кетер сагъатларында излеб, былай къараб, бир къол тутуб, алгъышлаб, алай кетелле барысы. Дуния алгъыш этелле. Сора алай аны-муну джери деб келмейле да, кеси джерибиз деб келелле. Алай кеси джерибиз деб келелле да, келелле алайда, олтуралла, ашайла, ичелле. Эркинчилери олтуралла алайда. Алайда шай да бар. 24 сагъат. Къайдам, хычын этелле, эт хычын этелле, ашайла, ичелле, алай этелле. Кеслерини юйлерине келгенча, кеслерини юйлерине келгенча келелле, кеслери. Кетеркенде барысы келиб, къол тутуб, алгъышлаб, дуа этиб, дуния дуа этиб кетелле. Дунияда къоюб олтурма, не керек эсе биз да болушайыкъ, энтда болушайыкъ керек эсе деб, ма алай этиб туралла барысы да. Аллах да болушсун. Амин, амин, Аллах разы болсун. Муса, энди аллыбызда джылда да бардырлыкъ болурсуз. Энтда, энтда, анда джукъ джангылыкъ боллукъмуду, бу мекямыгъызны кенг болгъанындан башха джангылыкъ, джукъ джангылыкъ? Мекямыбызны кенглигини бу джыл, алайын алсакъ да, къуралайчыгъын къошханла къоюб, бу джайын алай бардырыб болурбуз. Джайда иш этерге башласакъ, сора хар кимни тоюн, оюнун аланы джазытхан этерикбиз. Бу джайны, джай узуну, аланы немелерин эте, тойларын, къууанчларын эте, биз да ол сагъатда прожелерибизни эте. 9-чу айда школла башлайды да, ол сагъатда тойла да бизде тохтагъан этеди. Бизде къыш той болмайды. 9-чу айдан сора. Ол джай кёзюугеми салалла? Джай кёзюуге. Бютеу окъул, школла бошалыр кюнден башлайды. Школла ачылгъынчы дерчи бир кюн бош джокъду. Хар бир кюн юч той, эки той, бир той, ыйыкъны ахырында эки той, юч той, ма алай болуб барады. Базы джетишалмагъан кюнлерим болады, чабабыз бир тойдан бир тойгъа, бир тойдан бир тойгъа. Джарыкъды джашауубуз, Муса. Бармасакъ да болмайды да, алайгъа бармасанг да болмайды. Ким къаллай бир, бу закон кесилигинден салыннганча бир зат. Кимге къаллай бир джюрюй эсенг, халкъгъа къаллай бир джюрюй эсенг, сени къууанчынга да, бушууунга да миллет да аллай бир келеди, халкъ да аллай бир келеди. Аны ючюн хар бир адам бир-бирлерине джууукъ джете эсе, тенг нёгер эсе, къайдан бир болушлукъ болуб келген заманда, бир-бирлерин чакъыралла, бизде чакъырыу къагъыт этелле, былай немечик. Хар бирине къагъыт бериб баралла. Ала да келелле. Хар келгенде ол письмоланы ичине саугъасын салыб келеди. Бизде той этген адам джарсымайды. Той этген адам. Келтиргенлери да джаб. Ол келтиргенлери тойгъа харджагъанын, тойгъа джоюлгъанындан даха кёб болады миллетни келтиргени. Ма алай болушургъа кюрешелле. Аллах разы болсун. Алайды, андан сора энди 9-чу айдан сора да, 9-чу айгъа дери эркинлик бериб, андан сора да ол прожени бошаб, хазыр этиб туруб, сора къыш неме тохтамайды бизде, иш тохтамайды. Къышны къыш узунда эте-эте барыб алайын, джангыдан тюбюне отопаркын затны, машиналаны салыб, джерин этиб, джайгъа былай джангыдан бардырырча эталсакъ, муратыбыз олду, Аллах айтса, иншаллах. Аллах ашхы муратларыгъызны берсин, Муса. Амин, амин. Биргелей барыбызгъа да, огъурлу ишигизге Аллаху Тагъала болушханлай турсун. Амин, амин, амин. Аллах барыбызгъа да болушуб турсун. Биз, иншаллах, Аллах айтыб, ма бу къазауат да битиб, Аллахым, сен бир болуш дейме, дуа этебиз анда да. Алай сёзню да аллай бир айтайым, былай бизни ата джуртубузда. Керек бар эсе, ата джуртубузгъа къыяу тюшерик болса, биз да келликбиз. Биз да болушурбуз. Хар ким тургъан къралына болушургъа керек да. Къайда джашай эсек да, къралларыбызны законларына сыйыныб, къралыбызны да керек заманда джанына сюелирге билирге керекбиз. Джашауубуз къайда эсе, къайсы къралда джашай эсе, ол къралны керек заманда джанына сюелирге керекбиз. Мени сагъышым алай. Мени сагъышым алай. Да бу ёртен кёбге бармай, бир дженгилде джукъланыргъа Аллах. Иншаллах, Аллах айта эсе, иншаллах, бу къазауат да бир тохтар да, бу джолла да бир ачылырла да, къайдам, бу самолётла да, немеле да энди бир эркин-эркин джюрюрле да. Иншаллах. Хар ким да ма бу фестиваллеге, немелеге бара келе, бара келе турур. Иншаллах, бу фестиваллени биз анда эте турурбуз да, къайдам, Билмезсе, джылла не келтирир, Аллах болушуп да, буланы да этип, кърал тамадаларыбыз да бир-бирлерине болушуп, джолла белле да ачылсала, келип бир фестивальны да былайда этерге да болурбуз. Аллах айтса, Аллах айтса, Аллах буюрса. Иншаллах, былайда да этилирге болур. Биз анда да, бизни да кёп да анда да ансамбльларыбыз. Ма бусагъатда Конья шахарда бир ансамблыбыз, къайдам, Ялова шахарда бир, Эски шахарда эки, тёрт-беш ансамбль сабийлерибиз ишлейдиле. Машаллах. Мен бек хауас этеме анда сабийлерибизни, джаш тёлюню алып келирге бери. Джаш тёлюню алып келип, мында былай бир 15 кюнню бир айландырып, ашатып, ичирип, къайдам, былай ата джуртубузну бир кёргюзтюп, алагъа да ичлерине былай бир от, бир джилтин атып. Да бери келселе, мындан алгъа да айтхан эм, бизникиле бери келселе да, мында джаш тёлюбюз ары келселе да, мындагъыла анда тюркча билмейле, андагъыла бери келселе орусча билмейле, не этерикле, къарачайча сёлеширле да. Алай. Тилибиз да келиширге кесилигинден. Алай да, кеси кесине. Кеси кесине болушлукъ этерге тилибиз да кеси кесине келишип, ма былай уллу джыйыулу, уллу фестивалле этерге Аллах буюрсун. Иншаллах, къралларыбыз да, кърал тамадаларыбыз бир-бирлерине болушуп, бу немеле да, бу къазауатла да битилип, бошалып, иншаллах, тынч-эсен джашаргъа халкъыбызгъа Аллах буюрсун. Амин, Аллах. Келир заманлада къууанчларыбыз кёп болсун. Амин, Аллах. Аллах саулукъ берсин. Хар ишни башы саулукъду, хар нени башы саулукъду. Аллах саулукъ, узакъ ёмюр берсин бютеу халкъыбызгъа. Аллах хайырлы муратларын берсин. Кимни кёлюнде, джюрегинде не тилеги бар эсе, Аллахдан тилейме, анала, атала ачымасынла. Амин, Аллах. Анала, атала ачымасынла. Аллах аналагъа, аталагъа эвлат ачысы дейле, сабий ачысы кёргюзтмесин, Аллах ачытмасын. Иншаллах, бизлеге да, барыбыз да къарт болмазлыкъ джокъ, ёлмезлик джокъ. Аллахха бир джан борчубуз бар. Дин, иман саламатлыкъ кетерге Аллах буюрсун. Амин. Ары джандагъы ёлгенлерибиз бла тюбешген сагъатда да Аллах джарыкъ бетле кёрюшюрге насып этсин. Иншаллах. Амин, Аллах. Иги кюнледе тюбешейик, багъалы эгечим. Аллахха аманат бол. Аллах разы болсун, Муса. Къууанч бла чырмалып, юйюгюзге джыйылыргъа Аллах буюрсун. Аллах разы болсун. Амин, амин. Аллах разы болсун. Сиз Тюркде къарачай-малкъар миллетини дернегини тамадасы Къоркъмазланы Муса бла ушагъыбызгъа тынгыладыгъыз. Аллах, сен сакъла Къарачайны, мингле бла къышны эм джайны, саныбыз джетгинчи Къытайны. Аллах, сен сакъла Къарачайны. Бюгюнлюкде бир джашаудан, биреуню къыйынын ашаудан, онглуракъ онгсузну бошаудан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Кесини тилин билмегенден, Къобанны суун кюсегенден, тауладан узакъда ёлгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Ашындан мардасыз тойгъандан, байлыгъы ючюн адам сойгъандан, кеси ючюн тенгин джойгъандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Кесини миллетин сатхандан, адамны сыртындан атхандан, таулу намысны унутхандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Тёгерекде джаннган отладан, аяусуз, хатерсиз топладан, бир-бирин къыргъан бу затладан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Джер-суу юлешиуге джетгенде, Къаргъышым бла уруш этгенле, керексиз ёхтемлик этгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.